Arman baru saja pindah ke rumah tua peninggalan neneknya. Malam pertama di sana, dia mendengar suara langkah kaki dari loteng. Awalnya dia mengabaikannya, tetapi suara itu semakin jelas dan seolah-olah ada yang berjalan bolak-balik di atas. Dengan rasa takut, Arman memberanikan diri naik ke loteng. Saat menyalakan senter, dia melihat loteng kosong dan sunyi. Hanya ada kotak-kotak tua berdebu. Ia menghela nafas lega, tetapi tiba-tiba terdengar bisikan pelan, "Temani aku." Arman menoleh dan melihat sosok anak kecil dengan mata kosong menatapnya. Sebelum Arman sempat kabur, pintu loteng tertutup dengan keras, meninggalkannya dalam kegelapan dan dalam bisikan yang tak henti-hentinya.